Salam pagi. Nah, sekarang kita berada di Tanjung Aru Beach 2 dan kita dalam perjalanan untuk memancing nih hari. Jam kita pergi mancing. Ya guys, inilah alat-alat pancing kami yang kami akan bawa nanti. Nah, coba kamu orang tengok ini saja yang kami punya alat pancing ini. 1, 2, 3, 4. Tapi 3 orang saya yang 3 lah. Cool box ada 3. Nah, tidak termasuk tuna plastik ah. Wah, ini saja. Tidurlah kau ini. Kalau kami biasa begitu. Awal saya tidur, awal juga terbangun. Terbangun. Tapi udah boleh tidur kan? Iya. Ingat semua jalan. Kira bagus lah. Tapi ya angin panas. Panas itu sajalah. Hah? Mana deh? Oh. Oh, di mana? Sini penumpang. Oke. Kopinya sana, tempat. Oh, ingat kok. Oh, dari Penampang. Dari Penampang. Kau Soalnya. lintas daerah kah? Enggak lah. Limpas saja. Oh, ini kali. Jadi Beli gambar gak? Kalau dibuang bisa rasakan apa Mas? Seperti ada kulit. buang. Iya. Di dalam kan? Jadi itu lainnya angin. Kenapa seluruhnya? Itu dia guys, kita sudah sampai ke destinasi untuk memancing. Sekarang ini kita akan menurunkan sangkar.
cari pot dulu. Dapat sudah ba nih? Bilis ya kesannya. Umpan ikan bilis. Kurang sudah kan? Bagus ya gini Bapak. Tidak pernah. Wah, ini kali lagi tuh kapok. Bang, jangan tidak turun kan? Jangan tidak turun. Sayang kalau tidak turun. Sayang. Itu mana tahu kena kampung tuh atau kampung yang datang. Itu. Nah. Tung kampung oh. Nah, habis lah tung kampung. Kecamatan juga. Style. Saya bilang macam mana dong buat taruh daun-daun gitu ah? Gimana kau belajar? Macam di Indo juga ada di sana Pak. Begitu lihat. Kan dong buat begitu? Ya. Dia ada Taruh batu, daun? ada daunnya. Kau taruh daun kah? Ini. Daun apa kau taruh? Kasih tenggelam saja. Sebab dia kan daun, dia suka daun. Udah air sotong buyur. Coba. Sangkut lagi. Ada bakar. Oh, boleh. Oke. Oke. Habis baju bang. Ketam itu. Mau ketam tuh makan jam. Makan ya. Dalam berpesta yang kecil-kecil.
itu bantu. Kinumpan. Itu dah. Titik satu ekor. Tidak melawan. Masih baik kok. Tuh dapat. Itu dah. Syukur lah dapat. Tuh dapat balik. Masih baik kok. Itu dah. Ikan lah. Nggak tahu deh. Macam dia pancing. Naik lagi. Pancing nih, betul-betul pancing nih. Pancing nih nih. Mau pancing dia atau mau ikan? Kalau mati dengan tarik aku mau ikan. Yang orang lain semua bilang pancing lah. Ya. Pancing betul-betul. Nah, kan? Itu dah. Dapat balik. Yeay. Jangan lupa baik. Dia balik juga. Dia balik juga kembali. Ikan. Kasih kamu itu pancing sana sangkut tuh. Pancing berarti tidak apa? Tidak bergerak. Terjadi yo. Dibebai sudah tadi. Ini luar Aduh. biasa ini. Terjadi begini. Pancing dapat pancing. Bukan dipancing ikan, tapi dipancing-pancing. Biasa kalau jatuh begitu jarang-jarang dia dapat. Boleh dapat balikan. Apa di sana nih? Ikan nih. Pancing. Nasib dia jatuh ngam-ngam di sana pancing. Nah, ikan nih, ikan apa yang mau lari? Apa deh contoh? Jangan ini ikan yang Ya. mau lari tadi itu pancing. Nah, itulah. Oh, mau lompat sudah di sebelah. Hah? Gigi sebelah sudah. Ya kan? Nah, kan? Oh, itu pula yang tarik itu. Aduh, itu yang pula kasih jatuh pancing. Kecil saya yang ditarik. Bukan di mulut lagi. Macam udah percaya betul loh. Ini yang tarik kasih jatuh pancing. Enggak. Timah hilang. Oh. Dia simpan di mulut tuh timah itu. Ya. Bagi igalah setekor jangan kepunan. Nah itu ya, Pak. Oh, lagi sudah buah. Oke, nah, itu dah. Besar. Besar nih. Itu dah. Hilang. Hah? Oh, sudah. Oh, Ah, oke. Masih ada lama. lagi tuh. Coba. Dia penat sudah. Alah, tidak sudah. Dewi, sampai pindah dulu. Dari sini. Ikan putus ya. Sayang. Cari lagi. Kalau slice itu ekor pasung tuh kan, isi ya. Buang. Kalau di bawah.
Oke guys, kita sudah habis memancing dan hasilnya kita pada hari ini adalah ini saja kita punya hasil guys. Dan syukurlah ada juga makan untuk malam nanti.